Oo mai laia lea o lau tala i le mataupu lea e tulai mai nei o le Faamasinoga o Tagi o Palota i le va o le Afioga i le Sui Palemia faapena foi ma le Afioga ia Tuiloma Voi Lancelota Tuiloma Lameko, Pule Lameko. O le alo lea faasino i le Afioga i le Manu o le Tuasivi, Tuiloma Pule Lameko, sa avea ma sui o Falealili 1 i le tele o tausaga i totonu o le Maota Fono, sa avea foi Minisita o Tupe, a i ai foi le vaitau sa avea ai foi ma Fofoga Fetalai a lagolago i totonu o le Palemene o Samoa. Tasi foi lea toa manumanu o le Kapeneta i lona vaitau. O le mataupu la lea e tulai mai, o lea ua feteenai ai ina ua maea ona faia se maliega i le va o le Afioga i le Sui Palemia, ia, ma le sa la tauva i le faiga palota le Tofa ia Vui, ia po o le Afioga ia Vui, po o le fetalaiga foi a Tuiloma Pule Lameko Lancelota, e ave i tua le la mataupu. A o lea la e laumaluia ai, e faapea, e i ai le tino i tupe o lo o aafia i le osigafeliga lenei ia ma le maliega lea e ave i tua. O lea foi la e tali ia le Afioga i le Sui Palemia, e le sao na mea. Ioe. Tali tetee foi ia le Afioga o Leona le Tanu ia Tuiloma, Lance Pule Lameko. E le sao ia faamatalaga. A i ai tala ia e laumanuia. Ma ua oo mai foi ia te au, sau foi ma la uvea fai mai. O lea talanoa i se tino i tupe, ae le o faamaonia e i laua uma le Afioga i le Sui Palemia, faapena foi ma le Afioga ia Tuiloma. O le la ioega ave le la mataupu i tua. Faaauau na nofo ma le tofi o le itumalo e le Afioga i le Sui Palemia ia Toelupe. A o se upu la i le tino i tupe o lea taua e le Susuga ia Tuilaepa i lana polokalame i le po o le Aso Gafua, o le po o le Aso Sa, ma le ulugalii lena lea ua loka nei i Samoa, a ua tatala i tua a ua taofia pea. E faapea ai, e ono fuainumera o le tupe, six figures of that money, so o lea taua ai e i ai se tupe na aafia i le mea lea. O le uiga la o lau faamatalaga e tusa ai ma le mataupu lea a le Sui Palemia faapea foi ia Tuiloma. O le la talitonuga, o le mataupu lea e pau ma fitoitonu i lo la manao faatasi e ave i tua le tagi ma ia maua le filemu ma le nofo lelei o le itumalo. A o le faalavelave lea ua tulai mai nei, o lea ua faalauiloa e Tuilaepa, ua faila foi le latou mataupu i le Faamasinoga ina ia tonu i ai vaega o le Faamasinoga. O le Afioga ia Toelupe, o le Afioga ia Tuiloma, ma le vaega o lo o fai ma sui o le HRPP. O le a le mea lea ua tulai mai nei? Ua tali tetee Tuiloma, aua o Tuiloma na tauva mai lalo o le fua a le HRPP. Ua teena ai e Tuiloma le finauga o lo o fia auai e i ai i totonu ia le itu a le Susuga ia Tuilaepa ma le HRPP. Tetee Tuiloma i lana pati faaupufai. Na te lē taliaina se itu o Tuilaepa ma le HRPP a lea e faalogologo atu nei. Ua tulei mai ia le tofa ia Namulau'ulu Leota Sami Leota e fai ma fofoga o le itu o le HRPP ua tolu ia itu o le Faamasinoga. Le Afioga ia Toelupe, le Afioga ia Tuiloma, faatasi ai ma le HRPP. O le a le mea lea e laumanuia i i le savalivali mai o lau vea ma aumai le pepa lea? E i ai vaega ia e vaavaai atu nei i ai. Ia ou te musu e fai atu se tala. Leaga o lea ua taoto nei le faamasinoga. Ia mataupu lautetele nei i se tino i tupe tele tele e taua faapea e ono ia figures ia po o le se mea o le tupe lea taua nei o le $100,000. A le a la le mea ua sau ai ia Namulau'ulu Lota Sami ma tuli mai e sau e fai ma sui o le HRPP e tolu i ai itu o le faamasinoga. A le a le mea ua le aloaia ai e le faamasinoga le talosaga a sui sa tauva i le nofoa o le itumalo? I le tofi o le itumalo. O le mea lea e patino ia i laua. Ma e talitonu ai, e leai se feau e faaulu ai fua se itu a le HRPP e oo mai i le mea lea. A ua manatu sui ina ia faafilemu lo la itumalo, ae lafo le tofi e faaauau, o lea ua maua le tofi ma le ai. Ma ua tau foi le ai o lapega i tofiga a le Malo, tofiga a le Afioga i le Alii Palemia. Ua taoto i i le isi Minisita, taoto ai i i ma le tofiga o le Sui Palemia. A o lea la, ua lua tofi o Falealili, pe tasi, pe Falealili lua, lea ua lua tofi o le Kapeneta o Minisita e pei ona i ai le Afioga ia Fuimaono Asafo Tito, Minisita o Galuega ma Faiga, Minisita o Faiga Faiva ma Faiga Faatoaga, Lafumanu ma Vao Matua. Atonu o se itu lena na tata'i ai ia finagalo o nei taitai e toalua e pei ona i ai ia Tuiloma faapea foi le Afioga i le Sui Palemia. E le gata ina mafana le mafutaga faatamalii i totonu o le itumalo, ae faapena foi i le taimi o aotauina mai i totonu o le aoga a le atunuu, le Kolisi o Samoa. Ma ou talitonu foi o lo o i ai le tofa i le Afioga ia Tuiloma. E i ai se taeao e toe oso ai malama ma maua se isi o na avanoa, o le 5 tausaga e vave. Pei lava o le mea fua ma le ema o le mata. Ae leai o lea ua nanau lava Tuilaepa ma le HRPP ina ia fai le latou itu. Taofi le mea o lo o manao i ai Tuiloma, ae fai le mea e manao i ai le faafaletui ma le Vaega Faaupufai o le HRPP. O le a lea? O le fesili lea e tulai mai, o le a lea? O le mananao laia lea ia nanau atu le loto o Tuiloma e ave lana faamuamua faamalieina Tuilaepa ma le HRPP. Ae masae ai le laufai a le itumalo. O ai e faaleleia? Ona talie lea o Tuilaepa ma le nofoaga autu i Petesa, ae tau e misa Falealili ma lona itumalo. Ona o lea, o fea o mea nei e taua? Which of these is a priority now, if you look at it from a different angle and from the outside looking in? ua malilie sui e faanofo filemu ia lo la itumalo. Ua taoto ai le tofi o le Palemene ma le Kapeneta. Ua taoto ai le Sui Palemia. Taoto ai ma le Minisita o Galuega Tetele. Te silasila ia. The Deputy Prime Minister, Honourable Tonupe Mao Ia Autetele, Poumulinuku Onesemo, is now the Deputy Prime Minister o ia o le Sui Palemia. Minister of Works, Transport and Infrastructure. Minisita o Galuega Tetele o Felauaiga a le atunuu. Minister of Samoa Ports Authority, Minisita o Uafu uma ma le Pulega o Uafu o le atunuu. Minister of Airport Authority, Minisita o Malae Vaalele uma ma Pulega o Malae Vaalele le atunuu. Minister of Samoa Shipping Corporation, o ia foi o le Minisita o vaa uma, Faalapotopotoga o Vaa o le Sami a le atunuu atoa, lea o lo o tulai mai ai the Associate Minister e Minisita Lagolago ia Honourable Taituabe Lafaitele Valoaga Tatiti Iona mai o le nei afi ma le itu o Salega. Outou silasila la i ai. O le mea o lea atagia ma tilotilo atu i ai ma tilofia i le, i le mea lea. Tuilaepa and HROPP selfish. They have no consideration, no courtesy to respect the decision made by Vui Tuiloma, Lance Tuiloma, Lameko, Pule Lameko. Ua leai se latou faaaloalo, lea ua manatu ia nanau mai Tuiloma i le manaoga lea e manao i ai ia Tuilaepa ma le HROPP. Ae faatafea ma faatuatuanai le nofo filemu ma le manaoga o Tuiloma, maua le filemu o lona itumalo, lalafo le tofi okaoka